Cappuccino Nus, Dub, Swag, non mi conoscono, non posso fare niente intorno a lui perché so che lui parla troppo, ehi, negri cresciuti intorno a me non conoscono lui, ehi, aspetta, metto amico, ehi, ehi, metti via quella roba, metti figua, ehi, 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 voglio bello figua, bello figua, metti via quella roba, metti figua, Passo quanto, sulla pasta ci metto anche ragù, ma su mio caso ci sta anche tu, ehi, ehi, chiamo pure la, la cugina, io giuro che fra mezzo faccio oggi, grido sempre buona, buona Pasqua, chiamo la Giorgia, sta in cucina, io grido sempre buona, buona Pasqua, perché io scopo la sorella di Pasqua, Buona Pasqua... Buona Pasqua...